Salwete, salwete, Christore! Salve Christore. Salve Luki, amici me. Amici. Et, et salwete, omnes Scorpiunculi nos spectantes. Quod iterum in Greek through Latin facimus. Et Christophorus amicissimus. Mus, <laughs> demum tandem denique atque uh, nunc iterum velimus de ubi est per meus velimus haec biblia iterum videre um iam multas horas legimus una di medium partem huius libri et di medium partem huius libri titulus titulus libri est alexandros atque liber supplementarius est mythologica et iam di partem legimus hodie velimus tantum modo uh, iterum videre partes uh, horum capitulorum et vos vos o uh, auscultantes o spectantes oportet vos scribere ad nos interrogan interrogantes interrogantes uh, ut interrogetis de uh, de de qualibet de ex quod ad linguam graecam attinet exempli gratia quod casus sunt in lingua graeca Christopher quod casus sunt in lingua graeca na quin oh, quinque sex lingua latina quinque. quod ablativum casum habemus latine dum eh, casum ablativum hellenes non habent uc ejusin non habent Ehm igitur. Quid habemus hic? Habemus Alexandros librum uh, ah, Hellas. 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 Bene. Hellas. Yes. Et certe, <laughs> mi valde placet, semper opido mi um, placuit, propteria quod primum capitulum est colloquium, colloquium quod ut utile est, a um, magistris discipulisque ex eh, exempli haerete ego iimi a patros ergo uh, hoc nostro fundamento christophore a um, haere christophore haere hey o oh, luki <laughs> ad etiam volebam rogare si vo, si volebam uerter nomen tuum Forte. si volevam muertere casu a um, vocativum eri mm -hmm. luki well lukio quindi bellissime interrogas quod linguam graeca quod lingua graeca habet ut uh, ut scimus, habet casum vocativum sed lingua graeca similior est um, linguae proto indo europaeae quod luc eh, salve iuli salve luci sed salve marche salve quinte aliter est ac uh, ac lingua graeca lingua graeca tantum modo e masculino eh, in altero uh, altera declinatione luci ergo chaire Lucie, chaire Lucie, chaire Lucie, jere, jere, Lucie caere. Uh, ego imi Lucios, cae sui i, sy Christophoros, Christophoros. To, ono mamui, to, ono ono ah. to onoma to onoma mui Lucios estin. Onoma mui Lucios ah. estin. To onoma, to onoma Christophore, Christophoros estin. Christophoros Kalos. estin. Gallos. Orthos, orthos, recte, orthos. Uh, e... ja, uh, tutu esti. Ah, pu uikis, o patrocle, interrogat a uh, ho uh, Alexandros o oh, patrocle pui quis oiko en te sparte a ah, est laconicos <laughs> ego oiko uh, <laughs> listopolis a <laughs> uh, pu pu uikis? ego oiko Lithopoli. <laughs> <laughs> Kalos. Uh, en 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 to en to uh, listopoli litopol listopoli Sí. Ah, um, entonces Listidio Poli. <laughs> sí. <laughs> eh, Carlos. Ah, uh, ente Philadelphia, oiko alla en gustes Philadelphia Philadelphias en te Pennsylvania. Oiko ego. Carlos. Proton. Ah, <laughs> uh, meros proton. Eh, tu pro tu che fa laiu. Det är sikkert där... Um, No, det är Est teleopsi en teleopsi en teleopsi series saipe uh -huh. sunt epos, am um, quae tanto modo est intervallum fere intermissio vulgo est filler episode et sic <laughs> <Clip, clip show. laughs> <Filler <laughs> sink. <sí. Sí. laughs> Tainiola, Tainiolarum episodium. <laughs> Tainiolarum episodium. <laughs> Similiter. <laughs> <Yeah>. Poteram sí. <laughs> illud facere. valde pucrum est, um, nos hoc facere revera non ad beneficium eh, spectatorum, sed nobis. <laughs> nobis hoc <laughs> facimus. Spectatores nostris, corpiunculi, nos spectant et ed spero for you to liquid nobis auditis em, ergo vos iterum mos qui uh, per uh, advenistis iterum uh, vos uh, vos uh, aluquor, et vobis dico licere immo bel est vos interrogare nos quid significat hoc hoc uh, et cetera quod est uh, est pulcrum Ah, uh, es por crom. Ah, et uh, eh ecce, uh, ec que uh, Nicolai Ius dicit se nos intellegere salu et, et uh, gaudemus te nos posse intellegere. Ehm um, et, et, iam quod tu iam ad sextum capitulum Nicolai uh, ad sextum capitulum pervenisti, venisti mm -hmm. <laughs> oportet te discere linguam graeca. <laughs> Nunquam <Rebele>. nimis mature. <laughs> ad linguam graecam discentam. At <laughs> <laughs> uh... <laughs> Atta tai. Bene. Mm -hmm. Tisim ego, tisim ego, mm -hmm. ego imi Hellenicon paidion dicit Alexan, uh, uh, Alexandros, Alexander. Et um, habet uh, patrem, et patris nomen est um, Philipp, uh, Philippos, Philippos. Em, um, Christofore, o pater mu Roberto Sestin. Kai ah. he he kai he meter mu a uh, Rebecca Estin. Kai ehm um, che ah eh, ti sesti he he meter, he meter he meter su he meter mu ti roni a uh, normanno sesti calos a uh, kai adelfus e adelfas echis nei echo duro adelfos kai dua duas adelfes a uh, adelfe como do posso me dire maior am um, misona quel well, prima misona maiore misona misona Adelfe misona mi india che adelfe non me non minor recte sed secunda mm, uh, de oftera de oftera do de oftera per secunda de oftera mm? esti Uh. Eh, ya es el se Eh, ya es. Ah, no, ya, no, ya es, nay, nay, sí que es. Eh, que es ma ay. Como no puedo decir Maior... rec a, un punto po, un mundo tiktor mayor rorsum debeo Misona. zona mison, Misona. zona mi zona mi Ah, mi mi zon. Zon, mi zon, esti Andreas. Ignosce es, mi, mison mison ad fortis nominativus. Ah, mison. Mison ad fortis esti Andreas. dio, diog. Secundo est diov. Ah. Hosper duterium. Ae uh, deuteros. Deuteros. deuteros deuteros deuteros, deuteros adelphos mu julianos mm. julianos callista callista calos kai tu esti um tu to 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 meros kai -ca humis kai humis uh, et vos o spectatores si cupidis conari scrivere etiam latines si e ultis uh, si ultis um exercere vos med ipsos aut latine aut hellenis dontes uh, hellenis dontes uh, licet scribere de familiis vestris uh, nomina uh, omnium si si cupidis <laughs> pulcre calos ian yeah. uh, pu uico pu uico Pu oi ui, a uh, oi ko em me ministine pu ho Alexandros pu oi ho Alexandros o eh, Christofore en en te atike kallista kallista en te atike am um, kai pu isin hai athen hai uh, Nei, hai te nei, puisin. Puisin. Puisin es es nin in in natike malista, malista. Hai te nei, he polis. Hai polis e a uh, hai te nei esti estin en te Et propter hoc lingua graeca classica attica vocatur. Attica, lingua greca classica. Em... Uh, ehm Polke. <laughs> non et sed in certe electus. Se, non sed in certe rogavam quia intellexi sed nesciam an recte aut bueno audirem postin obiest obiest rorsum rogavit? et eh, ben sic sì. <laughs> multos post menses iterum nos uh, hoc exercitium facimus eh? est pulcrum et uh, es. Et ego et em um, um, de biliorem habio et sermonem latinum et graecum sed pulcrum est iterum conari uh, ut nos cogitemus melius et ut spectatores nos no, nobis irridentes ut ad illi <laughs> <laughs> melius collae uh, aliquid ut spero uh, discant de sermone nostro sane pulcre e porro prorsus porro to horion a ah, horion Chorion chorion um, horion est di est est ubi habitant. oikusin oikusin Oikous ho Alexandros kai um, Philippos kai Pantes en to Horio, en to Horio. To Horio. Kai to Horio esti um metaxu ton lofon. Hoi lofoi, hoi lofoi periakousi to Horion, periakousi. Periakousi en teati ke. Sia. Ne husi. Ne ti allo esti tata de lofuis oros est uh, aliud est aliud uh, vocabulum oros est mons lofos est collis plus minus we <laughs> Or... Tia, no, no, no es es te veo recuerdo si qui a nesta oblito su muerbo montes. Gracias. Oh, eh, eh, out out uh, lofos out <laughs> oros. Dikitur. Lofos oros. Bene. Nae. Posso ne. Nah. Galo. Porso, porso. Ah, okay, pos. Tutu esti o cepos. Latine quid est cepos? Cepos est um, vitis. A uh, cepos est um, est locus, est locus. Est ad domum. Vi... No. Ubi vitae est... sunt, vi... vite sunt in, in cepo. Ah, e cepo hortus. Est, est hortus, cepus est hortus. Calos tutum uh, menesti to chorion. En ho, Georgii, o Filippos, cae huto isin, hoi lo foi, uchoro ego, non video ego, <laughs> sed sunt hic, um, lo foi, nos mente fingere debemus uh, lo fus. Filippe, <laughs> yes! Hoi, peria chusi to chorion. Aptide, he hodos u horomen shu kago u horomen ten hodon alla mente fingere debemos uh, he hodos he en meso ton horion et uh, ti esti hodos uh, hodos latine. iter ita es ita well, estuia vuelut well, exodus sane sane ergo exodus est vocabulum femininum. Huh. Et qu qui a he hodos ex he exodus. Sane ne scrivam qui etiam uh, sumus de de ac re de, de generibus in bueno apul lingua proto europaea. Et mm -hmm. non tam quer non tam quer tu sunt res mascul bueno bene masculina masculina e um, et femina e quae non semper utuntur eodem signo Ne hmm. nescio quo modo posso melius explicare et forte est quia non satis exer cum me latine sed uh, collocuti insomma non exempli gratia um, didasculos non semper utitur um, terminatione feminina didaskolos apud lingua graeca antiqua ah, potes mm. haber he sí, didaskolos, didaskolos es he es didaskolos, magistra sí. he didaskolos sa sa ne sa ne correct to locutus sum sa locutus kalos alethe legis recta dikis vera dikis alethe legis a kalos loquitur de a uh, fiteo eh uh, su con elia o sto a uh, oliva a uh, staffule staffule en tauza echo staffule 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 cre areski moi poli he staffule ego ego futos ego futos i pota, <laughs> <laughs> ego estio. <laughs> ente <laughs> <De> insta fiu <fjure. laughs> hey irene mu hey irene mu uh, tuto kalos gignoski per i per e <laughs> <laughs> dei de possiamo substituere fakiem alexandri pro fakie luki mm. hockey so libro u <laughs> oida diati alla e eh, e moje sfodra areski he poliu um, sfodra poliu multum malde sfodra calos calos nun uh, de animalibus agrion hemeron zoon hemeron zoon agrion zoa hemera hemera hippos es domestica rectissime che okay. elefas no elefas elefan elefas ugar elefas kerus est kerus est elefas elefantus elefantos isos non me Elefante... Ele... elefant... yeah. elefantus, est elefantus elefantus ladine est sephagilius yeah. um agrion zoon kai lycos ehm um, nei Vestria, Subatica, Calos. Ok, ah, da Hemera, Ornithia, Calos. Ti, ti esti, ti esti tauta of Christovere? Sunt ales pinguissimae uh -huh. indie <laughs> <laughs> dandi gratia. Sunt, non est, sunt <laughs> <laughs> um, uh -huh. aves domesticae to to netio netio nu gesti ad uh, diem gratiarum agendarum <laughs> potes esse semper senior <laughs> <laughs> res mutanda Quellos... possumus lector <laughs> Ornitia, <laughs> e ornifes. ornithes en en tutto <laughs> en en tutto uh, en tutto to um, biblio mm. Ah, est el, est ah, harin soy alexandre Ti esti yeah, gerbu ergo? sergo elaf elafos elafos est gerbus elafas est elefantus harin humineho eh mm. ti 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 etalon uh, poyin ah, um, ah, ornis, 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 ornithos. Est avis, avis. Ornis est tertiae declinationis. Hacte causa propteria quod aviculus, quod est ornithion, extat. Hic in uh, hoc capitulo est ornicion, um, ornithion qui est facilius intellectu est uh, est secundi uh, secunda declinationis acta causa sed ornis ornithos es valde pulcrum quod est est, est, est th, uh, in uh, in radice ornithos est uh, est uh, avis casu genetivo pulcre Okay, men to horio, kaento is subselois, dendrois zoa. Ha pare aqui. Petra tafta de, Kalias anti uikyon. Quidot significat Christopher? Exactly, quid est significat eoius? Plus minus, meaning will um will to be in arboris e in arboribus arboribus et domus eorum aearum podios e eh, sunt nudi rectissime rectissime bene .iah. hey. Calia. Recti calia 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 et tam et est alio calia calia et non est nidus calia, calia. calia. calia, si calia si no, es, ni ni dos non nudos ni dos ni dos ni et su, su ne nudi pennas eh, <laughs> habent pennas et pennas habent ergo non non uh, non nudissimi non nudis. sunt <laughs> non nudissimi <laughs> sunt aves <laughs> yum yumna u kesti ta ornifia ah bene est Petera... nudi <laughs> nudi <laughs> nudi <laughs> new year. I got it. Quita di che vas? No, new year. Calia. Calos. Calia. No, calia. No, it's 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 aliud. Agentum. Agentum in lingua greca, cui sempre devo um, attendere. Ad agentum rectum, che lingua latina. Uh, Nescio sunt regulae usita, usitatae normales, normales, oh, dico. Ah, oh, itas. Sed, sed, sed semper tu potes accentum ponere in ultima sylva, quae omnino non licet lingua latina lati bueno in lingua mm, latina per raro no. per yes. raro illicet adduxet quinque fere vocabula pulcre ehm eh, <laughs> eh taornicia vocodomi calias hosper cae oi anthropoi oikoto musin oikias. Kalos, estigar micron kai um, strongulon, strongulon, to on, on, oa. Tamen esti leuka, uh, to non tan utiu. Ah. Uh. Eh, o, oa, oa oa et sunt oa et possunt esse aut alba aut alis coloribus pendete uh, auicula de ave bene porro porro ah da agri ornithia pip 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 <laughs> peripato cataten hylen peripatim quid est latine peripatim ambulari est ambulare amb lecti spatiari spatiari eh, et cato tamen agria ornithia neo teuvi entuis tui subseluis vendruis hemis de u parehomen trofen tutois tois ornithiois ala tafta parehi hemin trofen ti ze tu sin ta ta paidia ti ze ze ti ta paidia ze tu sin dendrois en te quid audiont a ah, ze um, a ah, ze to est quairo a ah. a ah, am um, quairunt a ah, oa oh, ah. oa quairunt o a o calos o oh. cadisi <laughs> <Kaviria> pitonon mi <laughs> crod mi cronesti tornicion <laughs> e eh. ti allo a ah. a <laughs> uh, run esti rostrulum rostrulum anoyhi me aperi aperit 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 anoyhi aperit tan neotia anoyhi torringion rhynchia ah rhynion rostrum. rostrum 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 oh. calos los porto capitulum quintum pempton Ιδού, Χριστόφρε, τι έστι τα μέρε της Οικίας; Τι έστι τα μέρη της Οικίας; Του σώματος, οι χείρες, αυτό μέρος, κεφαλές, αυτό μέρος, σε της Οικίας τι να έστι τα μέρη; Eh TPTS pro domo. No, no. Ah, non es non intellexi forte. Ah, uh, ehm um, ti allo a uh, hier esti meros tu somatos anthropinu a uh, he kefale esti, esti meros astethos uh, stethos, esti meros tu somatos anthropinu tafta esti tamere tadomatia oikias hafte esti oikia kai okay. um i pemoi ah, quais sunt partes nai <laughs> partes quais sunt Calos. bene calos est hoi <laughs> hos esti pars et, et et bene omnes omnia hoic hic est prodomos mhm mm -hmm. st men, prodomos dege, bueno prodomos de ge bueno este gae oikiskos posunt esse pars pa, sonet esse partes oiki ai ge aule aule ai lei et rosum toi hos recterixi calista yes. calista che stege yeah. dat nobis uh, stegosaurus sane sane <laughs> <laughs> ne <laughs> et tu hijo es animal tecti <laughs> <laughs> calos que uh, qui desti qui desti qui dest iam audior mihi uh, utina uh, romulus in illa serie brut uh, plusquam um, horrida de equidem modo primum episodium media deinde non quam porro ire voteram quod erat eh, praecipo propter quod est ah, est lingua proto latina sed non est et semper ah! est est dicunt pro est <laughs> quod est falsum iam ego id, mm. facio ego miscio linguas sed um, tuichos quid est latine tu est um, intus tu hijo es es murus murus mu ah non. murus. bene murus murus caros em um, to horion en hoi kumen en yus kome sestin kome quidest come? ah idu. Come. kome oppidum quidest come? oppidum est oppidum rectissime est oppidum Rectissim, aut pagus et he agora est forum forum Ara agnu vis tiesti come, legore, isime noi ente in come hoi. Uh, hoi de in te come antropoi come tae, isim. Pagani. Pagani. Cae ente te he metera come agora estin. Micra men he come micra cae he agora. Cae de cae micron esti to horion hemon caen te agora, agora zussi, men hoi ant uh, agoras tae, boluside hoi bole tae. Ergo habemus duo verba, digamos contraria, agorazin cae uh, cai bo, boli, bolin, bolo, Um, habeo aliquid, et tu vis habere certo pretio hancrem su agoras cago polo polo ah agora emo et tu vendis rectissime extat aliud verbum ad uh, dicere emere um, ser est deponens, ergo haec de causa agorazin, agorazo, agorazo, quod est etiam facilius meminisse, quod agorazo in agorá, en agorá, agorazo, in foro emo. Foro. In foro, foro. <laughs> for, for, forifico. <laughs> Fori... i for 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 Eh. Ah, povesti protesti un tuo icon. Su IP su ah Anagnof. Tu rekita. Bene. Proton men ektes odu Oromen, toihon <coughs> megan, desoikias, hemon quías, gemón. ¿Y en des toejó, dos gemeras? menai, non gemenai. Es, non es gem, es legere, word, boom. menai,

semi uh, semi equus hemionos semi equus ah hemionos <laughs> sempre me dire va che tocco cavo a ah, este hemio hemionos est est mulus est semi semi equus di media parte <laughs> materiae geneticae est e qui ergo hemi semi hemi placet mi. Ehm um, de eh yeah. ti uh, allo risteras aures ectere risteras tes aufles kai ectexias ristera ristera hier su puesti kai dexia kalos en huis uh, echomen ten trofen tois sois ek di di o oh. No, vel well, verum well, diget dextra me est. Este? Haec he est... hier he aristera esti, cae uh, haute esti he hier he dexia. Ne. <laughs> non, est, est propter, um, exemple, est propter um, album meum in verso. Ah, posum, certissime. Posum. Tibi tene Ere vera? ergo ergo equi no. me video recte ego video ego le... ego legere possum hac vocabula quidites quidites ecce okay. ergo okay. non est in person <laughs> est in verso ma mihi non mihi videris uh, in verso esse ecce ecce alba albar et deinde si <laughs> in Alia Pars. Ergo. Non, non potes es Ay, no. non. non, est ut speculum. Non est ut speculum. O, est, contrarium dextra. speculi quod est contrarium mundi. Recte? Sane. Sane. <laughs> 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 non, ten haec dextra, haec laiva. Recte, est ne? Recte, quod ut decet propter quod ista yeah. est manus dextra tua <laughs> hey vexia est id <laughs> quadrat consentanios dextra hofa <laughs> <Hupa>. Non, <laughs> no no ben <no>, orthos Bene. <laughs> <Para. Ortos>. bene. <laughs> bon. <laughs> etiam non tantum Graeque discimus as, as spectatores et etiam directiones nostrae. <laughs> Y de cardinales. <laughs> sí. Ipse salta en disco. Oh, esta... Semper discendum, itrum, itrum, que discendum. Um... Hagamos. Um... Oh, ya. Yeah. <coughs> extra te tian, como lo digi um, setting. Es que, como lo digamos latine, sed uh, apud um, iPhone, ut possis autofotografema da facere, selfie, um, quae iam... Uh, Constitutio, forse. Uh, ut facis fotografema, selfie, autofotografema, est iam et semper in versum, ut vidistit ei ipsum. Quod non est, quod... No, ergo non es, ut eras, sed es ut putas esse, quod nos saepe saipe in speculo nos ipsos uh, videmus. Planissimus, planissimum. <laughs> <laughs> Imago mea, in versa est, in constitutione mea, <laughs> et acte causa es. cum... Non, sed... Nes... Sic ah. est nobis omnibus quod expectamus alio datque est. <laughs> atque sumus. Nos, uh, nos aliter sumos, atque putamus. Videt. <laughs> uh, nomiso uh, uh, imi un. <laughs> Cogito ergo sum. Me video in versum ergo doleo. <laughs> Capitulum uh, sextum, recte. Yeah. Est. Non è expecta epsilon. Et numeros, dis no, imus. Odie. Es quint. Ah, es quintum. Ah, es quintum, quintum sempre. Um, cate emeran. Cate emeran. Cate emeran. Cata heemeran. Quotidie. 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 Recita tu, questo. Bene. Estiomenti, estiomen tristes gemeras promen estiomen olio hefnischio cum motopo. mi quod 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 per belle et dulciter et leviter ehm um, eh uh, uh, uh nobis recitas ergo uh, ridio quod est mm, est pulcra vox tua, iam ja melius te audio, haec causa cur ridiemam, ignosca. <laughs> no, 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 non no, ser credo maledixi. Ma, nee, credo me no. maledixi ser res. Bene, estio tristes, gemeras promen, estio men oligon arton, te chiae pino gala e olinon, oinon a mi plaquet oi non mi plaquet verbum non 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 alcoholicum so sed non sed, oi non mi plaquet verbum es vale sed a um, galage epita de protes mesem mesem prias mesem prias mesem prias mhm mm -hmm. et quid est ah mesos me, mesos mes mesozoicos dinosauri habitabant in periodo mesozoice. Ehm, um, medius et he mera hosper ah. Um, homo hombre en, in, lingua hispanica homo hombre he mera mese he mera medio medius dies mesembria hosper uh, sicut hombre me sembria hostes <laughs> tirides tirides qui tirides no Tichelas. no non se me sembria es, es sicut es meridies ergo es meridies non? mm -hmm. oh non cogitabam <laughs> aliam rem cogitabam dixis cogitabam te potabit ed exisse est medium hominem et nesquie et eh, mi in um, lingua lingua hispanica ut medius mesquis um, hombre habemus um, homo et um, um, quod nesquio Ah, nunc in la... hominem, hominem, la... ba, est. Est, est, sed... est. est. Nunc in ma ma est um, est b epenteticum quod etiam lingua uh, graeca hemera hemra hemra est contractio hemra scrasis uh, hemra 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 hembra, hemra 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 quod fonetic ah. clarius est planius est dulcius est nescio ergo ad cata um, kata he mera a uh, mese he mera, mera, mera mese mera mese mera mese mera mese mera nunc in nunc nunc in et iam exemplum ver exemplum nunc epide epide, epide protes hembrias aristomeni oris aristomen ita te tes esperas esperas o esper esperas dipnomen οι τα δετές ξέσπερας διπνόμενοι διπνόμενοι τα διπνόμενοι το μεν πρωτόν ολιγόνεστη και οραμαζόμενο τούτο ακρατίσμα νο ακρν ακρατίσμα εστ ακρατίσμα το δε δεύτερον λεγόμεν αριστόν αριστόν το δε τρίτον εστι διπνόν meta <messun> tafta la loumen meta la meta lelon kai ka theodomen tes nyktos kallista sed power parum intelexi de hakim sare lo loukimergo em ti poi ho alexandros proi e pro pro tipo i pro es pro me... mane. pro es ah eh ah. recte non recordar eh, ah si magines non non <laughs> uh, non non diligo ut didasculos sed <laughs> um, pro aut proi pro, pro aut proi est mane eh uh, dende um, pro tes mesembrias, mesembria esti meridies, hespera, vesper, et uh, nux. Nus pas. Nunc intelexi. est ergo. Casus in casu genitivo est quod est um, temporale. Tes em, te, um, tes uh, mesembrias, tes mesembrias, bono en to agro <laughs> sane apsi apsi kathevdo able... te se uh, dipnon uh, dipnon lambano sane ergo absque, absque casu ablativo sane udimor casu genitivo non mm -hmm. intel ricordo pulcre. No, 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 uh, bene, perga, perga. Ho Alexandros pro tipo i. Tipo i. Er, e tipo i usin. Ho Alexandros che è pater, che è meter. Tipo i usin. Est. Tipo i usin est. Ed dis, quid edult. Uh, est faciunt, sed recte dicis, est ius ah. in, ah! est ius Kai, ti est ti est Pro. Eh. Oi non. Ra. No, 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 epita est. Est iomen apto arton. Quid ar olion ar arton? No... Quid est? Artos panis est. Ah,

non um, cogito galaxia et vein ah non no -xic. galactos che yeah. es es che hai pinomen gala che oinon calos in the lex ergo este yentaculo calos yentaculum ti ti est asti... ti legetae eh? hellenisti yentaculum Ay, ah, es protes. Mm. Ah, puesti. Tomen, Tomen proton, proton oligonesti, oligonesti. Eh, on nasomen tuto. Akratisma. Ah, akratisma. Akratisma. Ah, Dios. deofteron legomen aristo. Mm -hmm. Triton estin. Ah! Ariston, teinte difnon meta de tafta la lumen meta meta la lon meta lelon meta de tafta ah. la lo la lumen la lumen esta bla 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 canere ah, ca non canere garrio cogito a ah, cogito de, de lallo de lallo de la lum latine de, de, de lallo en uh, de No, no, de lallo in lingua latina est um, est verbum pro nenia. Ah, la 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 la. Eh. Ja, calos. Calos. Eh, estigar. Calos. Ergo habemus ehm um, habemus genam habemus brandium habemus tentaculum. Ehm um, ergo quid est tentaculum? Tentaculum est Ariston, non non nesta qui o vi esto acratisma acratisma voleva min venire verum cum alfa ro tu veni Aristo non acratisma esti mm -hmm. et oportet te dicere in alis libris aliter dicitur quia in in alis saeculis saic aliter habetur pro lingua anglica nos uh, hodie dicimus um, non iam di fortasse etiam in fortasse in in um, uh, regione tua etiam dicitur sed in mea regione est iam arcaicum supper dicere apud te etiam non dicitur interdum no, sed supper tu. dinners interdum. est est idem videtor videtor mm. Pulcre, ut, ut uh, et mihi audiebatur pater meus non nunquam saper dicebat iam denne di dicit sed quondam in lingua anglica ubique supper est cena, et prandium est dinner erat aut nec non in aliquod partibus mundi uh, sunt anglice loquentes qui prandium vocant dinner media ah. meridie um, et ipse no et, et ipsa resetiam et, et, et collocuti sumus de acre et tiam in chilia oh. sempre gratias um, est est once et once revera est traditio britannica um, in qua est tempus est occasio in qua team vivunt solent vivere et ah. est in est in hora undecima Sed, ah, quid acidis, est recte, sed nunc But est ferecena. Si, sed, sed nunc est mm. ferecena. Ec est, et, et vivunt, vivunt eam plena nocte, multa nocte, et est cena parva, parvis minima, revera, mica. Calos. Calos. Ah. Eh, ergo, um, pendete libro, exempli gratis in uh, Athenese, in eo libro, vipnon uh, dicitur prandium et um, aris, ariston, a lunga, i lunga, ariston, est um, jentaculum. Sed hoc etiam fit lingua um, gallica et lingua uh, anglica. Uh, dine est cena in apud gallos, sed apud helvetios, dine est prandium et supe est Kena. ha! Et sunt verba, et sunt verba Franco Gallica, ne schievam. Iner. Et sunt hercle. Ah. Ne et, et sup legamen habeant, sed oportet, uh, pertet, portet me investigare, indagare, quod non me pulcre. Em, he, tes esperas, ti estivusin, Alexandros kai hoialoi ti esti usin ti esti the... usin usin es es, es usin es thiomen es, ah ti es a ah, usin. in in gentaculo quide quide es, te se speras te se speras te se speras a uh, istiomi is thiome estiomen, estiomen, qui estiome qui como posso conjugare es estio men, est, estio, men, conyugar, eh? est, estio es Estis. Esti. esti, estiomen, thi es thiomen es thiete es thi usin es thi usin es ale ho alexandros es thi dipnon Calos, kai que um tes mesembrias ti esti Esim... ho alexandros esti ariston ariston kalos bene a uh, qui dan plus arithmus a ah, quartos e masa massa o portet esse uh, accentum circumflexum e massa quos massa lingua latina massa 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 ok oh tyros o oh, tyros yes. no eclogas non memeni utrum nec ne tu legris eclogas virgili Eclopas. non non legi eh, non est momenti poterion ecce idu to poterion mu <laughs> et nil apud me vivendi causa poteri ah poco no <laughs> es vivendi correcte es vivendi galos cala dina galos uh, utrum necne tempus habemus and omnia iterum inspicienda quod ah, isos dinamefa fortasse possumus to didascalion didascalion est uh, okay est eludus. okay ludus. Est, ah uh, no? Lutus. ah el ludus ludus uh, puerorum aut um, scola scola didaskalion. ah. didascalion didascalion idu tapae diam hoi mathei tai isin kai ho didascalos est ihutos kai um, rabdo uh, pravdo, uh xulino, Graffi hodidaskros epitēs kies ke graffi grámata alfo veda ramma mm, Marke ka... take futos futos grafo a ke eh who a humis humis uh, hemis and uh, calamois uh, graphomen humis graphed calamois calamos est calamos alla hoy de mace toy a hoy uh, archaicoi gypso en ento a uh, uh, gypso uh, ukesti kalamos kai ah pinakion kai stylos pinak pinakion est in pinakion kai stylo est est codex ma est mm. Yeah. Uh, sunt pugillares tabella in ne kai papyrus he papyrus licetiam ling um, aut lingua latina lingua graeca masculino esse se saepe femininum ah huh. he papyrus et in lingua latina papyrus papyrus saepius feminin femininum vocabulum et et esse quam hab mm. Es res similares in lingua hispanica ex exempli gratia mar mar etiam et feminina et masculinus mar el mar est ah nesqueba Ne ah. et ne ne quo ipse et sole est ne discrimen regionale Neski Neskio omni non Neskio sed in um, in lexico silences um, del silences Neskio de, possum possum rogare sed est similis est res similis per nove non mm. simil O di boni Ah O di nas quos Al... paiton mateton mateten ne Comadetes um, plegas lambani. Plegas um tu stare. Des <laughs> <Tuk> stare. Nei. <laughs> <laughs> Nei nah, nah, pai, pai sta werberat. Um, pai. Eh, Carlos, are gignoskis post de esti tapinakia hemon, legode, de xylina menesti tapinakia hemon, esti de epauton malza, kera, kera esti en he grafomen tois studuis. kai meta tafta le ai nomen ten maltan et facimus uh, uh hm galos ah hoc est magni momenti ai semper ude pote nunquam ai semper quid est pollachis plerico pleri plerunque? ble, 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 uh, ble Aut saepe, berrecte. Saepe, saepe. Et eniote? Non nunquam, internum. Optime, optime, internum aut non nunquam. Ai u depote contrarias sunt. E, en antia esti. Calos! Bene. Iam sumus ad sept... Uh, sextum, septimum, berrecte. Septimum. Septimum. No, sextum. Semper sextum. Sextum, sextum. Uh, capitulum. Uh, Haec est pars altera. Ani gignosco to biblion. Quid facit? Legit. Legit. Ani gignosco. Legit. Legit gignosco nosco est nosco, aut cognosco. Ani gignosco est lego. Ana est <laughs> rea ergo re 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 nosco <laughs> re gnosco re gnosco re gnosco Recon non et, non et et re cog et re cog -nosco, nosco et iam latine significat corrigere solet significat corrigere legere et te corrigere ergo mm. mi te Reco cre credo te uh, vuoi <laughs> uh, callos. Manzano men, Manthano. Quid est manzano latine? Manzano est hemis manzano men. Mm, manzano ignoskin taton poieton erga. Manzano men. Homacetes manzani. Hodidaskolos didaski. Diskit. Diskit, Diskit. recte. Idiomatike. Ehm um, manzano etiam significat intellego. Ah! Manzano. Ah, intellego. Ergo, ergo, disco, ergo intellego. Similiter latine teneo dicimus. Ah, teneo. Manzano. Et soletuti etiam capire? O, comprendo? Comprendo. Ah, um, ut... Eh... Uh, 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 non tanto quod est sunhiemi, synhiemi est intellego Sunhiemi est vocabulum ehm um, rectissimum synhiemi ad dicendum intellego manzano est disco aut idiomatice ah teneo quod quid dimus anglicae i get it O mm. oh, I got you. I I follow Manzano. Ergo sì. saipissime dicitur sed mea opinione <laughs> peridissimus aut subego ali sunt valde peritiores nec <laughs> valde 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 peritiores multo peritiores me lingua graeca ehm um, qui melius huicrei respondere possint sed quad quadskio ehm um, e, manzano est ut teneo. Um, manzano. Non Ten. est vox propria, non est vox Segur. propria, set. Ah, recte, vox propria sunt hiermi. Siet, sed multa sunt synonima in lingua graeca, ergo est difficilius etiam qu quoto saeculo. <laughs> quoto saeculo. Altero saeculo, ante Christum, Et post boi's. Christum et tuis potestatis causa constituere normam arbitrario tuo bravissime tu <laughs> improbus improbe equidem <laughs> <laughs> skill quae est è... graecitas equidem skill valde irritare hominibus mi uh, interrogantibus <laughs> generatim etiam sed pragibue mi interrogantibus um, mente arroganti bus potius. Um, um ah, quo pronuntiatur, enuntiatur, quid libet? Lingua graeca antiqua, aut latin, lingua latina etiam. Et ego respondio, quoto <laughs> quod ho saeculo. et dinde, ha, ah, et ex asperaritate. <laughs> De, Nol, confecti sunt stacim. Jam dixi, jam dixi saeculum antiquum. <laughs> no lingua greca antica. Ah, ah, Quale lingua greca? Qua dialecto Ubi quando sti figlile risponde? Rapsodos, Rapsodos. Che Rapsodos? Euh, <laughs> Tiflos, Tiflos est Kaikus, Rapsodos. Esta Rapsodus. Cantator. Eminem. Em, Eminem, Eminem est rapsodos, Eminem, <laughs> certissime. Secundum, secundum a qui resta, Stefano, Stefano nostro. Oh, est, est rapsodos megistos. Est. Cae, okay. he, hey, hey, Marina, rapsodos esti megiste. Uh, calos. Um, Poloid, uh, uh Rapsodos. Dis? Deinde digit, Quodam die? Rapsodos dis? De, des de esperas? Paresti prosten hoicean. Unquam ne <laughs> uh, Sebastian Meniscalco vidisti? No, est comicus. Est, est mi comicus. Mm -hmm. Et habet uh, varia apud, apud Netflix. Apud Netflixem. Et uh, <laughs> et uh, et uh, narrat quondam nos a uh, quego uh, junior essem cum uh, ego a puer essem nos expectabamus uh, expectabamus homines uh, qui ad veniebat ad domum nostram et, et nos recipiebamus illos uh, homines bene Sed hodie um the ah. awesome the silentium facite! no li non li respirare no è non è <laughs> <Non>, eh, gladius <laughs> est <laughs> sub lacto <laughs> sume gladium mater Para terti Leo, Deus qui bacit, mama. Sonos non re, non e Adam rem acit teri. Tedi, pro matre mea. Et ego, te pe. Sed erat amicus ejus et ad webit, domum nostram. Et mater mea sine vocando. telefono. Non vocavo. Non erat eh. Erat o e ipse volebat um, subito et et es es felicitatis causa volebat como lo posso dire am um, non in vita sed sine expectatione felix ad venire domum est in maxima <laughs> <laughs> qui et nos et nos iam nonne siam sic sumus in omnibus patris Ita in Italia, uh, ut in America. Nescio quod causa, e propteria quod nos iam habemus telepona um, gestabilia. Et tam facile est diare me um, ante horas amicis concilia me adiei. Ad Et ego, eo, Cristovore, equidem per opidum tuum per venio uh, raida uh, li et nec nec quidem do ad domum tuam dire certe in termopolio al sed no no portam no. et sed no, non poter non poterat cognoscere hominem propter um, um Wessicam, Procter Wessicam et um, Wessica. Ajá. Uh Wessica. -huh. O Wess Wessica? Wessi Wessica est um Wessica. aqua aqua exit yes. ex Wessica in Lasano. Ex No, corpore. no, no, et etiam w No, et iam veni... Quides et... Vesica? Non, du... <laughs> Alia res etiam We... significat, quia cuya... Non, sed um er ex ex Alexis Helmer exempli gratia usus est hoc verbo pro personula qui a olim vesica vesicis usis ut um ne quos animalis ne <laughs> suino vortas <Ne, laughs> sed non sed sed sunt vesicis ut um licet pro hibeant morbi intrare a um, ores oria plane Masita. plane membrum si. corporis sì. cuius dam animalis in facie pono ne pestilentia sacipia senso habet consentanimus sane si. <laughs> pulcre, olique pulcre et, et, functo sed nun tua sì, si, narraba sed, si, sanguit ta... de, de vesicis in no, facie se... <laughs> Nel sicca. Se non è um, sic sunt sic est uh, exempli gratia is is faciem laxis vesicis in ligant Sic okay. est. Sed, non Sed quid aqui est um, illa neque ipse uh, poteramus recognoscere hominem. Neque filium qui etiam portavit filium sunt et um, deinde ile, deinde, demum ile vocavi telefonu, per telefonulo matrimeam, et deinde, ah, ah, amice, amice, intre, intre, intre. Sed ile erat in aria stativa raidarum, aut foris erat. Non. non. erat? Non. Ah, non erat foris. Non foris erat. Non, domi erat. Ah, Ergo domi sua erat, pros... prius quam aduenerit. Non, domi vestrae. Ubi erat? Eh, eh. Ah, no, jan. Mater, Intelligo. mater vel amicus. Bene. Intellego. Et rapsodos similiter facit. <laughs> <laughs> Recita tu, hanc fa bella. Bene, <laughs> rapsodos tis de pes. Esperas parestim prosten oikian, poikian mu. Jai pai ten Sherman. Tiran. Ah, ai. Tira. Right. Gracias, Tiran. Ah, Tiran plus Keptro. Que ai boa. Dicen, dicen do. A queen do oi oike, que oi que Oi que tes? Que ai o noi gi ten Tiran. Que erota, no, que ai erota. Pudenido, pudenisu. Ah, bene, es pute <laughs> pute ni su kai ti ethelis ergo ille rapsodos rogat quis est et possunt dare mihi kibum ethelis o oh, non, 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 no. intus rogant intus rogant adilum quid vis a uh, oiketes est januarius non januar yani yani to yani to januarius yani to aut ostiarius bene che ah, che erota pothenisu che ti etelis bene etelis hode rapsodos legi egomen e imi rapsodos che etelo menin methrimon methumon temeron temeron ben debeo exercere mm -hmm. temeron dimoi odie oh, dim ah temeron et dimoi sition kai rinon egomen rapsodo ta homerica humis de aquete erosi possum edere de possum recitare res o meglio. Mm, Brattissime. Eh. Ergo ehm um, esti figre mente fingre se condam tele orasin non habebant et oportebat expectare rapsodon casu adveniente domum. <laughs> Ego rapsos imi cae dime sidion cae oinu. Ha i chimis. Eh aku, acus sede. <laughs> <D 'vas, laughs> videtor. Videtor mori, mores antiqui a uh, emendi mixtapes. Sed sed non <laughs> apud caponam del soni. Adis domum et vendis Paniola tua. Quid vita humana per saecula mutatur. Mm -hmm. <laughs> eh. Calista! Ehm yeah. um, qui qui da amplius. Habemus etiam a uh, timio nos etiam audi boni Et, etiam <laughs> uh, <laughs> nimis fortasse ut uno die omnia aspectemus fortasse portet nos proximo Credo. tempore ex ultima tertia parte gamma ex tertia parte ehm in Chipre hebdomade proxima et te inde poterimus ehm um, ut um, possimus Mi meminisse Me minisse linguam graecam. Mi mihi. Bene, ergo uh, o uh, sp uh spectantes si um, habemus alia interrogata de lingua graeca, de lingua latina, poteritis post transmissionem clausa in commentaris scribere. Ergo, ego et Christophorus nos vos uh, salutamus. Et vale, dicimus opis. Valete! <laughs>